Culte archaïque sans affect mélodieux, initiation à la vérité par le crachat alcaloïde du guérisseur, loin des regards des pleureuses mélancoliques du foyer qui se dérobent des disettes et bipent les remords qu'on n'exclut pas. Il se fait poète, sonde la mort et enfante la vie, nous les peuples aux métaphores de l'histoire qu'il écrira au blason de la veillée initiatique. Par les cavernes d'une langue de la honte, clopinant d'éclaboussement au hangar interdit des lourdeaux, jusqu'aux portes affriolées des démocraties outées, le poète est cet initié qui envoûte les gueux, exorcise les pervers par la voûte azurée, en transe entre les tambours et les chaumes illuminés. Le tambour arpente les savoirs au flambeau de la légende. Par le vers majuscule et l'apostrophe de la détermination, de Malinga au bois caïman, le vent annonce la libération de la lumière. En héritage, il avalera un tétard vivant, le dernier veilleur vénéré des Liwa, le lac légendaire. Au bord des Liwa souffle la patience, s'invite au croisement de la nuit l'arc prostré des fougères, séparé des hoquets perdus dans la contestation des sonorités des grèves, qui luttent vainement contre l'ivresse des jours privés de larmes. Les mots n'engendrent que des rides parmi les rêveurs des matinées mortelles qui chantent le bonheur de leur identité retrouvée. Voici que la raison se fait jour au son de la harpe céleste, dicton sacré de toutes les sagesses du monde, nomades au soleil dans la profondeur contagieuse des soifs de la plèbre. Les chants qui éventrent la forêt annoncent les exploits irrémédiables. Bientôt le soleil sera au réveil qui frotte les yeux. Viendra le messager sans murmure, loin des sursauts de la peur et du rejet de la différence par les rayures du brouillard de la Louetzi, qui tendra au vieillard la tête décapitée du tyran sur la fourche en érection de la tribu des derniers résistants, gardiens du village des perroquets, sans perdre de vue la queue de la fumée avaleuse du sort, défaisant les nœuds des otages pipés de douleur aux nuques des politiques en captivité à l'anus du camp de l'envahisseur.